Tuni a hun tomno cik sung ka gen nop pen, khitui nam tampi tak om napi in ah Jesu khe a silsak khitui gen nuam ing. Halleluiah. Dena khangnote la pawl sungah, church choir sungah, ka khitui in ah na khe hong silsak hen. Ka neih khempeuh lakah a bang ci ta, a manpha pen ci. Halleluiah. Khatvei hong gen lai ning ei. Ka khitui in ah na khe hong silsak hen. Ka neih khempeuh lakah a manpha pen ci ta zen vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu khe a silsak khitui. Luka lian 7na sungah kimu in ah, i zak ngei loh hi thu hi peuhmah lo in ah, zak cih takah i zaksa hi ei guai. Hehpihna tawh Lai Siangtho lemkhawm ni. Luka a lian 7na sungah. Luka lian 7 a neu 36na panin ah 42na kikal sungah a kimu in ah, tuni pen hun tampi tak zat ding hong sawm khol keng. I nekkhawm zong om ahih manin ah, Topa khephung panin ah nekkhawm i nek ding nakpi takin ah lunggulh ing. A tangthu taktak bel 36 pan 50 hi in ah, a tomcikin hong sim ning. Jesu i kammal pen. Luka lian 7 a neu 44na hong sim ning ei. Tua ciangin numei lamah Jesu kihei a, Simon kiangah, "Hih numei gamtatna na mu hiam? Na innah kong pai a, ka khesil nading tui nong pia kei hi. Ahi zongin amah in a khitui tawh ka khe hong silsak a, a sam tawh hong nulkeusak hi," ci. Khatvei i vekpi in a simkhawm ni, 44na, khat, nih, thum. Tua ciangin numei lamah Jesu kihei a, Simon kiangah, "Hih numei gamtatna na mu hiam? Na innah kong pai a, ka khesil nading tui nong pia kei hi. Ahi zongin amah in a khitui tawh ka khe hong silsak a, a sam tawh hong nulkeusak hi." I simkhiat Pasian kammal tungtawn i tanciat a ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu khe a sil khitui. Jesu khe a silsak khitui. Leitung ah khitui nam tampi tak om in cin ah, a lupna tungah i lukhap a kawtsak zo khitui zong tampi tak om kha in cin. Tua khit tak ciangin ah, i nasepna khawngah kuama muh loh kalah an huan buk khawng ei kia bek a, a tak detdet khitui khawng zong om kha thei. Sabuai thute bang kei zong India na sin kha ngei hing. Sabuai thu kawmin, sabuai nul kawmin ka khitui tak detdet in, a sabuai nulna mah tawh nul khawm phei in ah, haksatna tua zat dongin kithuak ngei in ah. Ahi zong tuni in ah i khitui, tuni in ah hih lai mun a themcik khat i gen nop pen, Jesu khe a silsak khitui nakpi takin thupi mah si cih maw, tu zingsang in ah kikum nuam, gen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, Simon a kici pa pen mihoih mahmah khat hi in ah, milian hi in ah, mite zahtak hi in ah, sum zong nei in ah, a neihsa zong kicing in mite in zong zahtak hi. Ni khat ni in ah Jesu a inn ah, Jesu le a nungzuite sam in ah an ne dingin hong sam a, a inn sungah Jesu tu in ah a nungzuite tawh an ne ding hong tu ngeingai uh hi. Tua laitakin numei hoih lo tua khua sungah numei paktat Jesu in ah mi pawlkhat a kan uh tak ciangin ah Jesu a sungah dawi sagih a hawlkhiat nu Mary hi kha ding hi ci-in ah upna tampi tak sung om in ah, a i neih theihna numei hoih lo khat tua khua om in ah, tua numei nu in ah Simon inn ah hong lut in ah sapna a ngah lo. Nambat khat ah sapna a ngah lo numei nu pen Jesu lut mawk ahih manin ah Jesu lutna hong lut hi cih tuni in ah kigen nuam hi hang. Halleluiah. Jesu kiangah pai dingte pen mite invitation hong kikhawm un, antan thunget hong pai un, tua lai munah crusade om hi, post-te ahih kei leh kideihsaknate hi masa lo a, Jesu pai ahih manin ah pai ding cih pen a lunggulh taktakte i gamtat zia le kalsuan zia hi hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Tuni in Topa a ding na i sep tak ciangin ah piakhia in, sawl man gen man hi lo in ah Jesu lut mawk ahih manin ah an ne dinga a kisam lo numei khat pen, amah bel mi hoih lo khat inah an ne dingin sam cih thadah inah, mi in amau kiangah om dingin zong deih lo kha mai kha ding hi. A leng nadingin zong deih lo kha mai ding, bang hang hiam cih leh lengna dingin lut mawk leh amah a kizuak numei khawng na hi mawk leh a lengna pa tei kha ciah ding ahih maninah inn a sik ding zong ut lo kha mai ding uh hi. Ahi zonginah hih nu pen Jesu lut mawk ahih maninah Jesu lutna munah amah kisam ta kei leh lut phei. Topa in hong hopih ta hen. I nuntakna sungah khat veivei pawlpi siate tungtawnin, i veng i pamte tungtawnin, ahih kei leh online tungtawnin, media tungtawnin, postte tungtawnin, nidanga Kawlgam khawngah i sia luite tungtawn khawng inah Topa kiang na nai un aw, antan thukhenna pai un aw, ahih kei leh Topa mah na masak un aw cih khawng i zakna tampi tak om ding hi. Tuate zong hoih mahmah hi. Ahi zong hih nu pen hih lai munah tua bang a ci ding a om zong hi lo a, amah ut tawm thu tawh Jesu lut mawk ahih maninah Jesu lutna munah hong lut hi. Halleluiah. Tuni inah Jesu koi ah om hiam? Nambat khat ah Jesu omna munah amah pai inah aman zuan hi. Nambat nih ah Jesu tawh naitak a kihopih, a hopih theih nading munah aman mite muh nading en se loin Jesu kiangah hong pai in a nungah hong kap a ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih maninah ei zong Jesu tawh i kiho theih nading mun, Jesu i zot theih nading mun koi lai i pai tak ciang dena kong cih mah banga hih teng sang na suahtakna mun a om leh Jesu paina mun hi mawk, Jesu tawh na kinaina mun hi mawk ahih maninah kei banginah pai hong ci ding hi mawk ka hi ve. Ahi zonginah hih lai munah zong Jesu om ahih maninah na lungsim khempeuh tawh nong zon nak leh hih minu mah banginah Jesu lutna munah pawlpi mite in hong welcome khol lo, ahih kei leh a siate in hong welcome thei khol lo, hong mai, hong kamsiam khol lo, phamawh kei. Hih lai munah suahtakna khat na ngah a, Topa ompihna khat na ngah leh nang kua kihta lai zang ding. Halleluiah. Bang hang hiam, mai khawng a lam khawng, Sia Biak Lian a hih pulpit khawng, ei na worship team te a ding bek sa ci ahi ve mate. Na lawp le bang hang a kahto lo a, bang hang a worship te nawngkaisak liang a mate. Tua bel a thu tuam bek in ah, na thangah nak le a suak nak le nang bang hang kipeikhia lo ding. Halleluiah. Bang hang, numei hoih lo khat nangawn zong sapna ngah vet loin lut phei ngam a, a kinai penpen Jesu kiangah tu ngam lai buang hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Nungzuite zong tu zihziah, Peter te khawng bang thusai nuam a, kawkak kei ding ahi ve mate. E, note khawng pai dah vo ci ding ahi ve, ama deihdan kisang ding hi leh ahi na. E, pawlpi sung khawngah khat veivei mate, Jesu kiang khawngah pai ding khawng khat veivei. Kei hang khawng a, kei zong a Peter te khawng dan a Jesu kiang na tun ding khawng hong nawngkaisak kei leh Jesu min tawh kong kisurrender hi. Kei hang peuhmah in ah Topa maipha na zon ding khiam lo ding hi teh. Amen. Peter te khawng zong tua ci thei e. Ahi na, a tangthu i sim tak ciang a, mittawte tangthu khawng a zong mate, khat veivei a dal hun om mawk e. Ahi na, naupangte khawng pen paisak kei un ci mawk ahi ve maw. Nungzuite khat veivei na dal mawk uh e. Ahi na, dal kei un, dal kei un. Hihte a ding vantung gam pen hihte dan hi. Topa in amah a pahtawi, amah a phatte, i Pasian pen kei hong pahtawite ka pahtawi ding a ci pai ve aw. Halleluiah. Naupangte nangawn i pahtawina otna a za nuam pan, nang le kei zi le ta nei khin, a nungak a tangval a picingte otna, i ot buabuana khawng za nuam mahmah ding ci ka hi ve ken. Halleluiah. Ci lo maw no? Ina dena zingsang a i Bible study khawng thutangte le bang kilawm ci ei ta. Pahtawina pen kilawm kituak hi ci ei ve. Halleluiah. Ei tawh kituak ci, pahtawi dian khawng leitung tawh i et le kituak lo in ah, Lai Siangtho in ah diktatna a ngah. Ei, Topa in mihoih a sante pen Topa pahtawina tawh kituak ci zen ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Ta hawmhawm mai ding cih khawng hi lo ahi ve. A kihualhual khawng om in ah, na hi lo zaw, Lai Siangtho thu na hi zaw hi ei tua pen. Sia Thawn dan a, biakinn sung khawng tu gemgam ahi mahmah ding dan khat a, a hawm khiukheu a ci dan a maw. A lauhuai zaw tham hi ei tua. Khatvei tua dan khawng i om le zong boksuk ngam ek mai ding. Ei, Topa nung luah kia leh tuni pen, ei, a khawn tawh ciah kik ding hi phial mai veng e. I ci ngam ding a thupi ahi ve. Amen. Khat veivei, pawlkhat bang pen bel, tuni zong ka el leh, nupi teng bang tam mahmah hi ve maw. Khatvei, Tahan ah, Tahan ZBC ah, Sia Vela a kici in ah, Mission Sunday khat ah hun zang ding a, hun pia zenzen ci ni. Kei bawlung sui a om hi in maw. Hi in ah, laibu bawl kawm ah bawlung sui a om pen, hun pastor ka ing thei ci a, hun pia zenzen ci ni. Tua ka va pai leh, Munlai hi zaw hi, Munlai ZBC. Numei bekbek om a, in ah lungkhamhuai peuhmah i ci ngaihsun leh. Numei bekbek om, pasal thum khawng, a dang khempeuh numei. Ahi hanga amau ka dot le pen pasal khempeuh gamdang pai ahih tak cianga numei teng bek a cian hi ci ahi ve. Ahi a Malaysia zong biakpiakna khempeuh na en lecin ei pawl bang pen pasal tamna pen ci ahi ve. Khut bengin pasalte pahtawi ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. I pawlpi pasal tamna pen hi ei. Mundang bangah pen bel numei bekbek ci mawk ahi ve a tamzaw maw. A gamdangah Kawlgam pana lah pasal teng gamdang tung mang ci. Gamdangah kikhopna lah numei teng mah om. A koici dan. Ina biakpiakna khong in le a tamzaw hih teng bangah pasal li khawng hiah tuangnote pawl bel kikhawh kei bian hi khawng a maw. Li khawng. Hih lama teng pen numei bekbek hi mawk ahi ve. Ina kei tak cianga pasalte ngaihsun pha mahmah dih ni ei guai. Ka cihnopna dena i Lai Siangtho simna thutangte midikte pen bang tawh kilawm ci ei ta? Pahtawina tawh kilawm a ci ve le. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna khong tawh kilawm ahi ve. Onna khong tawh kilawm ahi ve. Nungai Lai Siangtho simna khat zong Timote sungah pasal khempeuh inah lungsim kihetna nei lo a, a khutte uh lamto a thu a nget ding ka deih hi ci ahi ve. Halleluiah. Tunin lungsim kihetna nei lo a i biak Topa mai-ah ei pen a makai dingte ve, i numeite khong hong phunphun a, hong kibawlbawl le zong ei tua dan a kigulgul kei patphat pahtawi cih ding ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zi phunphun neite, zi phunphun tawh mun khat a tenkhop sangin innkhum za bang ci ei ta? Tangten hoih zaw hi ci ahi ve. A phunphun thei khawng hiam le kitel pah ni ei. Kei zong pasal pipi a phun hat thei pawl in maw. Ina kibawl zel e. Zi a cih zenzen a tua la pasal a kikoih le pen pasal phunphun khat tawh inn khat sungah omkhop sangin ah innkhum zangah zite bek tangten hoih zaw hi cih khawng zong om thei ahi ve maw. Ina tua hi ta ciah Lai Siangtho sungah bel zi na ci mawk in maw taw. Ina ei pasalte pen innkuan lutang. Tua hi tak cianga i biakpiakna zong mate pasal teng kua teng om hi a, hih lamah pasuan, hiah Pa Khamte pasuante, a nung lamah hiah pasuan Langzang, Thangpute mate, om ngeingai hang ei. Hih lamah zong hiah Pa Lemte, Pa Kapte a kipan mate. Ina Pa Piangte kua teng om lai hi a, Pa Sangno, Pa Sangno, Nu Niang op lo maw? Aw, Nu Niang zong ka laisai. Amau ka inn nuai uh a nasem hi ina. Ko a kigal den, Niang dam maw kici den hi ina, nuamsa mahmah hi ung ei. Ina lungdam. Ina Pa Sang zong, papi teng bang. Ei papite. Innkuan lutang hi mawk hi hang ei, Lai Siangtho ina. Numei lutang ina pasal hi a, pasal lutang in Khazih ci hi ei. Amen. I Khazih pen khahsuah ngei lo ding. Amen. Khahsuah ngei lo ding, len tinten ding. Pa Sang, Pa Sang zong aw tengah, Nu Mawi, Nu Mawi a pen maw. Ina, Pasian phatna khong nei zel ding. Ina, innkuan sungah thupi hi hih pen. Tua ahih manin ah innkuan sung dena gen ve dih tak ciang paipai in maw. Baih taka i hih theihna pen gengen kai ve. A baih taka pen, a ki pen bang ei ta? Phatna e. Pasal pipi khitui khong luang bambam cih kilawm lo e, leitung thu tawh ina. A Lai Siangtho zong numei khat hi mawk ina. Amah bel a mawhna zong tam mahmah ding hi ven, tua numei gina lo khat a khitui a luan le zong a luan mah ding cih theih tak awm tak ahi ve maw. Ahi hang amah pen bel khualu khuataw ah a kilehleh khat hi ina. Aina, pasal gina lo teng tawh kithuahthuah khat hi ina. Tun piangthak ta ahih tak ciangah Jesu kiangah a khitui khempeuh luangkhia, a khe a silsak ding a kilawm mah hi e. Cih khawng zong mate, ei pasal lamte pan khe khawng viksa a tua ci mah ding hi e. Cih khawng e. A lamlam mah ding hi e. Cih khawng om thei ahi ve. A zong Topa hong muh nading lam pan ngaihsun le hang. Mate, eite zong Topa in i pahtawina, i phatna kilawm hong sa. Halleluiah. Kilawm hong sa. Leitung kilawmsak kei a le zong Topa in kilawm hong sa. Tua kilawm hong sakna munah aman thusim tampi tak na koihsak lel ahih manin ah, i innkuan vai ding, i khua vai ding. Tulaitaka Henry Van Thio bang pen kibang a tuattuat kai ve. Mate, i sanggam UPC te ahi ve amau. Pasian min deihtaka amah a pahtawite mah hi mawk ahi ve maw. A zi bang pen tun speaker kizang hi. A zi pen nungin a USA a pai a deihtaka gen ziahziah le bel ka laisa hi nu speaker, speaker lian mahmah khat hi mawk ve a ci kai ve. USA a sangkah khong teci pangin ah mi tha piak pen bel maimai lo. Sia David Lah te pawl nah dan nam mah mi tha piak lian maw numei khat ahi hang. Hihte a kipatkhiatna uh pen tua i Henry Van Thio bang sawlu khong sa hi ei mah bek a, na kan sin le cin uh maw. A pawlpi zong mi tam hi vet lo mate, a en khenten mu ding nei ve uh a, mi tawm ling liang lak khawng ah sawlu khong sa bambam ahi ve, kilawm peuhmah lo. A maitawi dan khawng zong kilawm lo ding zeza ke. A sawlu sa tantan ke. Mite a dia kilawm lo hi hang a, i Lai Siangtho in ah thutangte, midikte pen bang tawh kilawm ci? Pahtawina tawh kilawmin kituak hi ci ahi ve. Halleluiah. Mi tampi tan mat a piak lo hang a Kawlgam ah a min a kiza ngei hiau lo. Nainganzi lawk ah a min a kiza ngei peuhmah lo. Khalkha Falamte lakah zong a min a kiza ngei lo, en i zak ngei lohpi, en i zak ngei ken tua i No Than Kapte khawng ahi na, a tuamtuamte ahi ve. Tulaitak a Doctor pate khawng ahi na, Lian Hung Sa khawngte khawng ahi ve, i zakzak. Amah pen a min a kiza ngei lo khat bang hang a kumpi nihna hong ngah to mawk hiam cih kei bang ken tua dan a tuat ziau. Tua dan a tuat ziau ka hi ve. Aw, a kilawm Topa a man pahtawi tawi. Lai Siangtho in kilawm a cih dan a amah company manager ahih kei leh gamdang khawng om ngei ahi ve. Om ngiamnguam lo in ah Topa pahtawi hi ziau. Halleluiah. Hih thupi hi sanggam u le naute. Tuni a i innkuan sung vai, i tanau vai, i khua le tui vai, i gam vai, i minam vai pen i hawmna ah pasal pipi khol kai zena lam, naptui kai zena lam tawh cih dan a en leng bel khua khawng makai zo het kei leh kilawm mate. Gam makai cih thadah khua khat zong makaih zo kei leh a kilawm ahi ve. Innkuan khat zong makaih zo lo ding, beh khat zong a makai zo lo ding a kilawm ahi ve. Ai a min a kidawk ngei lo pa pen tun a paipaina munah helicopter tawh mite in cing a helicopter tawh khualzin hi mawk hi. Tua teng kiangah a kawlikhu tawisak ding, a zodial pia ding, a kiangah a kuang tawisak ding. Ama zon kul lo. A kilawm Topa tawh amah kitattat mawk ahih manin. Halleluiah. Khat veivei hih i sanggamte bang pawlkhatte in Pasian na deih, Pasian maipha deihtak zong uh ahih tak ciangah maw, en mihing muhna pan ciangtan kha e. A pawlpihna khawng tawh maw, ei pawlpi bang pen ken suakta tak tua hangah gen hi ngei maw. I pawlpi ah pawlpi feeling om lo, Jesu feeling. Halleluiah. Amen. Singlamteh feeling. Halleluiah. Hih tawh en peuh le a kigawm lah ding om lo, hih a san lah om lo. Sia Lian Bawi a san zawh lohte zong a man sang zo lua hi. Peter-te nungzui Johan-te in ciah kik vua cihte hi in sang zo. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kinai mahmah a kikhawlkhawlte zong sang, a san zawh loh phial tawh a sang zo. Tua ahih manin ah kei bang tua dan a na tuat hi. Pasalte a dingin khitui a luan veve. Halleluiah. Pasal pipi a kap hamham bel va haivai mahmah ding ahi ve. A hiang pasal pipi khitui a luan veve leh kua kiangah a luangsak ding hiam cih leh Jesu khe phung bek a luang ta hen. Halleluiah. Amen, amen. Jesu khe a silsak khitui bek hi ta hen. Amen. I tanaute khatpeuh, i sanggam u le naute khatpeuh khawng i huh nop loh khawng, ahih kei leh i deih banga hong ompih loh khawng, khasiatpih zenzen pen piangthakte a hi lo limlim. Halleluiah. I lamet mahmah minam makaite khawng, ahih kei leh khua makaite khawng i ngelh loh khak khawng khitui luanpih ding pen neu lua mahmah hi. Tua ahih manin ah i khitui a luan veve leh Jesu khe phungah, Jesu khe a silsak hi ta hen. Amen. Tua pen Jesu a dingin a bang ci, den a i lasakna sungah laphuakpa in ah ka khitui tawh na khe ka sil ding a. Tua pen bang ci ei ta? A man tawm pen maw? A tam man pian maw? Hi peuhmah lo. A neih khempeuh lak pan a a manpha pen hi ei. Halleluiah. Tunin na khitui in ah Jesu khe silsak ta hen. Na innkuan vai ding na lungkham hiam? Na masuan ding na lungkham hiam? Na zu-en vai ding na lungkham hiam? Na neih lian pen, Topa in hong kalh pen na khitui hi mawk ahi ve. A neih lian pen ci ven. Tua ahih manin ah Topa maipha zon nadingah a lian, tua sang a lian zaw om nawn lo. Kammal tawh a kipulak thei lo, a kigenkhia thei nawn lo pen bangin lakkhia hiam cih leh khitui malten Topa kiang a malmal a gen hi. Halleluiah. A malmal a koih hong gensak hi. Tua hangah Topa in na khituite uh thawl sungah bang ci? Kong khawlsak hi ci. Thawl sungah pen a malmal a kikhol. Hih teng pan a i lunggulh taktak khitui cih pen mawk luan lo ahi ve. I kahna ahih leh zong khasia mahmah i tak cianga, i lungtangin na khansa lo mahmah i tak ciang a tawpna ah bang dana i khasiatna hong kilangkhia hiam cih leh khitui tawh hong kilangkhia. I nuam mahmah ciang zong khitui luang hi ei. Halleluiah. Lungdam lua mahmah ahih manin ah hih nu zong a khitui luanna pen a taktak a kei mawh nei ei. A mawh neihna kisikin a dah mahmahna khitui hi lo in ah, mawh nei mahmah, kuama i thusim lo, kuama deih loh nu, a mawhna a maisak khat om ahih manin ah lungdam lua mahmah luang khitui hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih khitui ken manpha ka sa hi. Jesu khe a silsak khitui pen dahna khitui hi leh, khitui veve lakah dahna khitui bel a hoih nihna danin tuat ing kei bangin ah. I dah veve lukhap tung khawng kawtsak kei henla, Jesu khe phung mah dah hi leng zong, halleluiah, man nei veven ka lamen a. Ahi zong tua i Lai Siangtho simna numeinu khitui pen a mawhna a maisak Jesu kiang lungdam lua mahmah ahih manin ah lungdamna khitui hi mawk hi. Halleluiah. Tua man biakpiakna i lui simsim a pen Topa hoihna i telna zahzah, ko innkuan leltak, kei leltak, Topa i tan ciang nong pai, kei bangmah hi kei mah si ngei ci-in ah kam in a cit nawn loh tak ciangin ah i sungtawng i lungtang sung panin ah khitui pen hong phulkhia. Tua khitui malte i gen pen Topan a malin na ciamteh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah thawl sungah hong ciaptehsak, hong kholsak Topan na khitui luang khempeuh hong ciaptehsak hi. Topa theihpih khitui ahi ding a thupi bek hi. A diakin ah lungdamna khitui hih lai munah 41na. 38 nang sim pak ning. Jesu nungah tu-in, aina, a mailam ah zong tu ngam lo hi mai ding hi. Bang hang amah Jesu phuaihte zong hi kha beek lo, Jesu nungzuite zong hi lo, a kisam zong hi lo ahih tak ciangah. 38na, Jesu nungah tu-in kap a, a khitui tawh Jesu khe kawtsakin a sam tawh nulsak a, a khete namin a sathau puak a nuh hi ci. A tangthu gen nawn dah ni. A tangthu pen Simon in ah man lo sa hi. A man lo sa lamah a pang dingah zong kideihsak lo hi teh zong tampi tak a gen lo ziau hi hang. Man lo mite a sak ding i dinmun namniam in ah an ne dinga sam in ah a kisam vet lo khat zong pai, a kisam Jesu le a phuaihte zong pai. Hih lai munah Jesu le mite cih hileh a diaka zatlana pen Jesu le Simon le Jesu le numeinu thu kitam gen pen hi. Ei zong tangthu a den hi hang, Jesu tawh nisim i nuntakna maw, Jesu le kei, Jesu le Langpi. Tuni a man tangthu at, Jesu tawh tuni in ah a kimuhna, Jesu, Langpi le Sia Lian Bawi hi zenzen lo hi ve, tangthu taktak a at pen. Jesu le Langpi tuni a biakpiakna ah, a man koicin biakpiak mah, koicin kizom. Nakpi takin thupi ahi ve. I Lai Siangtho simna zong Jesu le Simon an nekna tawh kizom. Jesu le numeinu kizom. Tua ahih manin ah Simon a lambel na hoih sem napi in ahi hang ong suak lo in ah a mit in ongsak lo, a muh thu in ah amah pen buaisak. A na vakna tungtawn ah a lungdam mahmah ding hi lel napi in. Halleluiah. A sepkhiatna tungtawn ah a lungdamna bekbek a sim ding. Ka lai sai Jesu le a nungzuite ka inn vuang pai in ah an ne ci a, a lungdamna a simsim ding lel pen a lungdamna simsim lo kha ahih manin ah a kisai het lo numeinu in ah Jesu nungah tu a, a khitui tawh Jesu khe a silsak pen mu dihdih. A muhna tungtawn ah a lungsim ngaihsutna man lo. A man lo tak ciang Jesu in thei mawk ahih tak ciang 39 ah Jesu in a sam Farisi mipa in a muh ciangin, Jesu a sam Farisi mipa in a muh ciangin a lungsim sungah hih pa pen kamsang taktak hileh amah a lawng hih numeinu a bangci mi ahi hiam cih thei ding ahih manin gamtat hoih lohna teng zong thei ding hi a ci hi. 40na, tua ciang Jesu in, Simon aw, kong gen nop khat om hi, a ci hi. Simon in, Sia aw, bang hong gen nuam na hi hiam, a cih ciang Jesu in, mate, lei a ba mi nih om a, khat in dangka 500 ba a, khat in 50 ba hi. A nih tuak un pia zo lo ahih manin a batna pa un a leiba tegel maisak leh hih leiba tegel ah kua lungdam zaw ding a hiam ci-in a dot tak ciangin ah Simon in ah tam a ba a kimaisak pa lungdam zaw ding hi ci-in ah Jesu in man mahmah hi ci. Halleluiah. Na mawhna nang bangzah hong kimaisak? Singlamteh tungah Jesu in den a i lasak masakna sungah lungdam takin ah na mawhna khempeuh aman singlamteh tawh hong puaksak khin zo. I vekpi a dinga Jesu in singlamteh tungah sem. I lungdam dan pen Topa muhna ah aman Jesu in hong teh phei ding. Jesu in Simon kiangah a gen tektek ahih manin ah kua lungdamna lian zaw ding hiam ci-in ah ei teng lakah Jesu in ah hong en ding hi. A lungdamna 500 a bapa kimaisak hi ven. A khat zaw pen pek nga bek, sorry, 50 bek a ba hi ven. A tamzawpa kimaisak kei dia cih pen mihing khuak in thei napi in, ahi hanga a lungdam taktak pen kua leh numeinu ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. A lungdam zawk nading a thu a thei, a khuak tawh a thei pen kua hi ta? Simon. Hihte a kong lah nop penpen in ah Pasian kammal i gen, Pasian kammal a manna, a dikna, Jesu singlamteh tungah a sepna, a thuakna Lai Siangtho tawh purupin kigenkhia thei tek a, bangzah sisan vangliatna kigenkhia thei tek a, ahi zongin ah tua sisan vangliatna a ngah taktak a khansa pen mi tuampi khat na hi mawk hi. Topa'n hong hopih ta hen. Simon in ah zanga a maisakpa lungdam zaw kei sam dia cih pen a khuak tawh tel mahmah hi. Tel mahmah hi. Khuak tawh theihna hi a tua pen. Aina, a zaw a lungdam taktak pen Simon hi lo in ah, a lungdam taktak pen meigong, sorry, numei hoih lo nu hi mawk hi. Hih lai munah dinmun nih dena i gen, Simon dinmun pen ut lo i man tam gen lo hi hang. Nang pen, nang le kei pen tunin i pawlpi bup in ah hih numeinu dinmun ah om den lelleng e. Jesu in a pawlpi hong lamlam lel lo ding maw? Halleluiah. Pammaihsa lopi a man. Topa minthanna ngah ta hen. Manpha sa hi lo maw hih? Dena Henry Van Thio tungtawn a i gen mah banga, mite in mihai a cih phial hanga a lamtopa lam toto in ah a tawpna a tawpah koih lel hi lo maw? Topa khephungah kiluilui in kisungsung peuh lehang, i pawlpi ah i sep ding tuasa a lianzaw khat zong omin ka lamen kei hi. Halleluiah. Topa khephung tungin ah i khituite in ama khe a silsilsak nak leh Jesu lungkimna i ngah dinga, mite in bel a khuak uh tawh pawlpi khantohna i cih pen tua dan khong hi kei ve aw. Zanga pen bel a lungdam mah ding hi ci napi in, ahi a lungdam taktak nu lungdamna a hang tel thei lo a, a lawn dingah kilawm lo pa lawng. Aina, Jesu in zong hih pa thei leh thupha pia lo, hih nu thei leh hi zenzen kenteh. Jesu in hih nu nuntakna thei leh pen a lawnglawng sak het lo ding ci mawk ahi ve. Na nuntakna, na khitui in Jesu khe a silsilsak nak leh mite in hong muh tak ciang Jesu in thei leh kilawnglawng sak het lo ding hi ve aw, hong ci ding hi ve aw. Ahi zong Jesu in hong lawnglawng sak ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Aman a samte khahkhia in ah Jesu khe lawnglawng ahih tak cianga, tua lawnglawng pen a mute in mansa mahmah lo, Jesu tawh kituaksa mahmah lo, kilawmsa mahmah lo. I pawlpi khong khat veivei mega church khong i cih tak cianga a khat zaw pen kilawmsa peuhmah lo, kilawmsa zo lo, cingsa zo lo. Ahi zongin ah Jesu khephungah, Jesu kiangah i khituite in Jesu khe silsak a, a lawnlawn nak leh Topa in kilawmsa lel ding hi. Halleluiah. Topa tawh piang zo ding hi. Amen. Numeinu bel Jesu tawh kilawm lo hi. Mi muhna pan kilawm peuhmah lo hi. Jesu in thei leh nak lawnsak kei lo inteh ci ahi ve. Na thupha ngah khong, Topa in a mawhna teng heuh tel lo hiam? Nungkal a gamtatna teng heuh tel lo hiam? Thupha pia veve lai, min ci ding ahi ve. Mawhmawh in kong cihna hi lo. Thupha i san tak ciang na kilawm lohpi mah Topa in hong pia hi zaw. Ka lamet ngam loh thupha, ka zon zawh loh thupha ci-in ah a la bekin sa kei ni, gen ngam lel ni. Halleluiah. Laisak tak ciang khansa pong in ah bang hangin a um taktak lo tua. Hehpihna hangah na khempeuh i ngah hi mawk hi. Amen. Hehpihna hangah i ngah hi ei. Laisak tak ciangah bel la pen feeling tawh ahih tak ciang zawl la khong sa leng zong kikhansa thei ahi ve. I khansana pen bel upna hi nai lo hi ei. Laisak le zong khansa ciat bek tawh sa lo ding, um takpi ding. Amen. A hehpihna hang bek i cih leh hehpihna hang bek hi ci ngam tiuteu pah ding. Amen. Halleluiah. Tuni tawh i tua i kei leh i pilna khong, i siamna khong ci zel i tak ciang Topa nasep ding khaktan pah pai tuate in. Aina, tua ciang up zawh lohna khong pai ahi ve. Aina, tua i tak ciang hih pen Simon in ah hih nu a gamtat zia thei leh Jesu in lawngsak lo ding ci ve aw. Zasia pawlpite a ginat loh dan uh Topa in thei leh nak ompih kei lua inteh. Hih zahzah zong pha kei unteh. Antan dungah zong hih zah pai ding kilawm kei. A siate mahmah uh zong mite in ci kha inteh. Phamawh kei, khasia kei hang, i hihna mah hi lel. Amen. I hihna mah hi lel. Amen. Ahi hang en i tet mi pelh loh ding pen Jesu khephungah khitui tawh, amah i khitui tawh a khe silsak den peuh le hang a dangte ah buai kul kei. Topa minthanna ngah ta hen. Topa in nang zong na innkuan tua bangin thupha hong pia ta hen. A lampi tua na hi zaw hi. Denah innkuan sungah, minam sungah, khua sungah baih mahmah a kige i cih pen tua na hi gige zaw hi sanggamte. Mihau khempeuh, mipil khempeuh a innkuan sung pattah zo tuan kei. A pil a siamte na pattah zo ding bek hileh eite letmiauh ding hi hang. Na tate hangin lungkia ngei kei in, thum ngei kei in, lungdam koko inla Topa khephung tung zaw in. Na tate in thu a man kei leh Topa ci inla, Topa Jesu khephungah tunna nei zaw in. Halleluiah. I ta kei bang, kei bang ci leng, tua kong gen tak ciangah midang a gen hi peuhmah lo in, ko kei le kei a kigen hi. Ko a sumpi le zozo pen a phe phadiak hi maw, i pawlpi sung bang ahileh ko zong cih dan ding thei pha lo. Ahi zonginah lametna nei hi. A lungkia mi lakah pholak hi lo hing. Amen. Ka tate siatna pulak nuam ka hi kei a, ka tate hangin Topan teci hong pangsak ding cih upna ka neih man a hong pulak hi zaw hing. Halleluiah. Pattah siam lo kei mahmah zong hun pia thei lo. Ka pattah ding dan ding Topa hong zong zel. Koici dan ei tam ci hi na. Ina Zozo bang pen ka paipaina mun hong pai henla, ka sermon teng zong ka giat tu mai leh ci mai ta a tawpna maw. Ina ko omna om leh tua hi leh kipattah zo ding ci khat ken ngaihsun. Ahi zongah khat veivei ci le sa tawh ngaihsut zong a man pen na hi lian khol lo. Topa kiang i tunpih ding. I pasal hangah i lungkiat le Topa kiang tung ta ni. Amen. I zi hangin i lungkham le Topa kiang tung ta ni. I tate hangin i lungkiat le Topa kiang tung zaw ni. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tunin tampi gen man lo ahih manin ah Simon nuntakna pen lungdam mahmah nading pia khe napi-in lungdam lo kha mawk hi. A thupha teng simsim lel le deihsak mahmah hi. Tua numei ngina lo khat khong a buaipih sang, tuni ken an vak kha, Jesu na gil a va hiam, Peter aw nang na gil a va hiam na ci phei ziau leh ama sep ding teng tua hi lel napi-in, aman mi na haza kha, Jesu tawh a kithuah khat a muh tak ciangah haza, hazatna lungsim ahi ve tua zong. Thupha ngah ding kilawm lo khat khawng ngah tak ciang i pawlpi sung khawngah mate lungdampih thei ding hi hang. Halleluiah. Jesu a dia kilawm lo om lo hi. Amen. Topa sungah kei bang na sawma khat khawng uh nen inah lungdamna koko hi ngei. Halleluiah. Sawma khat pawlpi mite a pun khawng kei ka lungdam mahmah ahi ve. Inah biakinn sungah a diaka Topa maipha nung zon lian uh maw? Kei le kei ka kiat tak ciang kei bang Topa om lo hileh cing kisa peuhmah lo hi. Thugen zong siam kisa lo, tha zong pia zong kisa lo. Ahi hang biakinn a nong pai a nang mahmah Topa tawh nong suahtak lian pen Topa tungah ka lungdam ko denna hi. Halleluiah. Topa tawh a kimu, Jesu tawh a kimute. Biakinn zong hi kei ve aw, hih pen Simon inn hi ve aw, midang khat peuh inn hi ve aw. Ahi zongin a tunna pen Jesu khe phung ahih manin, ute naute, tuni-in Jesu khe a silsak khitui Jesu in manpha sa hi. A nuai lamah na simsuk lecin, hih a tangbupin na simsuk lecin a manphatna tampi tak musuk ding hi teh. Numei tungah Jesu a lungkim dan maimai lo hi. Nang le kei a dingin a thupi penpen Late Lai Siangtho sungah Topa hatna le ama maipha zon belin nei un ci. Topa minthanna ngah ta hen. A maipha i ngah ding pen i zon bel, i zon masak ding hi lel a, a maipha i ngah nak lel a, a maipha sungah a na khempeuh Topa in hong koihsak hi. A taktakin khat veivei tun tak ciangin ah Facebook sungah, YouTube sungah thugen siam mi tampi tak om, hong entertain mi tampi tak om thei hi, sanggam u le naute. Hihte lettuih hi lo ahi aw, lettuih hi lo ahi aw. Simon te khawngin zong thei mahmah hi. Kuate Jesu tawh kilawm, kuate kilawm lo cih a thei ngelsia. A Jesu mahmah zong a mawhsak ahi ta ve. Tel leh hih numei zuzusak peuhmah lo ding cih nangawn a Jesu nangawn a hawmthawh nuam hi. Tun tak ciang hih tung khawng pek a i kingak leh maw, i theih tam mahmah ta hi. Hih sung pan i theih nak tam, i muh nak tam lua ta a, ahi hangah Topan thupi a sak pen a lettuih pen thupi sa hi. Halleluiah. A lungdam thei pen thupi sa hi. A kiluikhia thei pen thupi sa hi. A zuan thei pen thupi sa a, ama kiang a tung thei nuntakna pen aman thupi sa zaw hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Hihte pen a en neu hi lo hi hang, i hun hong i ngah sungah pen tha i lak mah ding hi. Ahi zongin ah pawlpi service te, pawlpi thungette thupi ngaihsut in. Pawlpi ah Topan koih ahih manin a thupha hong luan leh zong, kha thupha khawng luan leh zong tua tungtawn mah khawng luang ding. Kha thak thunget tungtawn khawng a kha thupha, kha baptaina a ngah thak cih khawng, damna a ngah cih khawng zong hong luangluang a, tuate mun panah hong luang ahi hi. Maw, tua ahih man Pasian zong pawlpi a phuh tak ciang a mawkpui sam lo hi. Dawi kongkhakte in zo lo ding cih aman ama tungah phut in ah, ei teng kilawm hong sa photphot ahih tak ciangah sim le mal pan hong kaikhawm in ah, singlamteh tungah hong koihkhawm in. Halleluiah. Tua teng i biakpiak khopna ah aman nuamsa in ah, i khitui tawh ama khe sil tak ciangah a dam lote khawng damna hong ngah. Halleluiah. A suakta lote khawng suahtakna hong ngah in, a lungdam thei lote khawng lungdamna hong ngah hi. Van gik a pua mite in a van uh hong zang hi. Sanggam u le naute, tuni-in innkuan tek ki-en ding hi lehang, pastor-te i thungetsak nadingah "Pray for your pastor" cih a ki-atna sungah, pastor pa pen counseling a piapia hi napi in, amah pen lingtangpi takin, a lungtang pen thaltang nga bangin paih let a, a sutna mu ding hi uh teh. Hih ka gen nopna in ah i vekpi in, ken hih banah kong ka gen hangin ah haksatna bangmah ken nei keng, na khempeuh zo ing ci hong gen ka hi kei a. Ahi zongin ah i haksatna, i tuahkhak thu peuhpeuh in ah Jesu kiang hong denna pahpah ta hen. Halleluiah. Hong denna pah ding. Keimah mah in zong khat veivei ci le sa khawng tam thei, kong taisuk bak khawng om zenzen leh, nang pen kua kiang na tung lian ding na hiam cih leh, Jesu kiang tung lian ding. Halleluiah. Amen. I thukim hia guai? I thukim leh amen a ngaih mahmah in ci ni. Amen. Halleluiah. Amen. Nupite khawng na nasepna khawng khat veivei Ko Lai Siangtho tungtawn hong tai thei kei ve ua. Aina kong awi loh khawng uh. Nang a na hoih ahih nak le sia deuh in post ei ve zani. Nang na hoih cih Topa tawh kitel na hih nak le zom o. Paisuak o. Amen. Na sep semsem o. Ahi hang siaten bel ko lam pana kilawm kong sak lohna kong tai zel uh a phamawh. Aina. Ahi hang kong tai na khasiat zenzen le zong koi ah na pai pah ding, Jesu kiang ceksa tung ding. Nidang a na kinai zahsa na kinai phei zaw lai ding. Halleluiah. Tua hi kei zong tua dan lamah na la ka hi ve. Kei zong Sia Lian Bawi ciang kigen leh khasia peuhmah lo, kuamah ken mudah lo ding. Topa tawh ka kinaina a suah nak leh Topa in kei sekna hong zang cih dan a ngaihsun. Ka lawmnu mahmah zong kei a ding hong sekna pia hi ve. Mate lawm. Aina, man mahmah hi ve. Ha, i lawmnute khong mah hi veng, i lungsim na sak zo taktak maw. Midangte khong gen hang bel kei bang bel koih lele. Ang ka lawmnu taktakin khat veivei a nang na zazen in i cih khawng om e maw. Ina, a mi khempeuh in mawhsak i phial zaw a nang na zazen mawhsak kei lecin i cih nop hun khawng om e. Ahi hang tua pen Topan zong a na zangzang na hi e. Aina, ka lawmnu tung pan hi kei leh midang tung pan hi leh na sa sese lo kha mai ding ka hih cianga, ama tung sese pan pai ta ciang na sa mahmah ina, a na taka khukdin suk pelmawh ding khawng Topan bawl. Halleluiah. Ka khukdin suk tak cianga Topan kei hong sek ina aw cihna, kiniamkhiatna khawng mate, hina hong luang. Tua hi tak ciangin Jesu khe a silsak khitui i neih nak leh a dangte pen a nungkuma i gen hanciam lohsa in i hanciamciam tak i ngah lel ding hi. Halleluiah. I vekpi man Topa maipha zong khawm den ding hi hang.